IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naiget abalbalaagan ti Laoag City Police Station dagiti ada iti gandat na ken dagiti agtultuloy nga agsusugal. Dayto ket kalpasan anatiliw dagiti 8 nga individual ang nagsusugal iti maysa a pagtengan iti barangay 23 San Matias iti syudad ti Laoag. Namuan ang maysa kadagiti nagapag-ayayam ket agub-obra iti gobyerno. Ada 8 nga personalities nga natiliw tayo panggap ti violation ti Presidential Decree 602. Nag-operate dagito yung tropa ta ada dagito yung information na dimanon kanya tayo nga madama ti sugal da sadjay. So napan dagito yung tropa tayo. Then dyan, tol nga na witnessan da dito yung agda mga sugal. So napan amin dagito operatiba tayo natiliw tayo ida. Naamuan ang nakapiansan dagiti dua kadagiti nagsusugal ken ada iti mensahe iti Hepe ti pulisya kadakwada. So, dadwang asset sadjay iti agsusugal, duwang nga table. Then, adat yung custody itay, ta in pilaan tayo isoda iti violation ti PD 1602. Yan, medyo makakuha tayo iti oras, so, regular filing tayo. Iti agdama, ket manarimaan ti panangpalpalagip iti nailan na pulisya iti publiko, asaan da kuman asunutan daytoy. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.